bine. Celu, putu, iutu. Saksis oli piinand, et vene kõradi luure sai kätte, et näkki rahvas. Talvel külma kõrad viskasid vett, selle peale külma vett ja siis lume ongi kõrad, et külmus ära. Mis ta kõradi nimi oli või? Sellest on, no, lihtsalt on tehtud niimoodi kõradi ohkur. No jälle valisid üks välja nagu. Jah, aga tegelikult ei ole niimoodi asja olnud. No üldse olnud ka ei ole. Vähe sellest on valivad vahest nagu nii mingi sinu. Ta kõradi nimi oli, kus. Ei tule meelde enam. Aga see on siis mingisugune spetsiaalne kunst, see manipuleerimine emotsioonidega. No et venelased, et kõik inimesed, noh venelased tegi nii, et tuleks nende sakslase vastu üks kõik, kes sakslane on, et nende kõik vast siis, aga nad ei olnud. Ja mis, aga mis moodi nad siis said seda teha, mis nad läksid Saksamaal tegema siis? No siis nad ajasid niuks, et nad see kuradi olga, kus see soova või mis ta oli, et sakslased on nii hirmsad inimesed, et... Ei, et panen munni sisse, nii hirmsad. Ei, et viskisid külma veega üle ja siis saadeti kolmenurkradi kätte alati sinna lume sisse. No võibolla mõnega tegid mingid maamehed niuksed, mitte saksa, need võisid olla saksa mingi osaväärased vaata. Ei, ei usub, ma seda enne plastik maha. Ai noh, võidi sendis maha lasti ka võibolla see mõned, aga asi on selles, et seal tuleb... Vaadata, et ega... See on tähendab niuke... Kui Eesti mehed teevad mingi pulli mingi värgiga, aga see mingisugune sõjavägi, kes arvab, et ta meie liitlane, siis paneks nende... Oh, vaata, nema nende liitlane tegi niukest asja, noh. Töödeldi, maa rahvas töödeldi, et nad iga sakslane, kes siia riiki sisse tuleb, see on vast siis tulnud mõelast, maha lüüdi. Lihtsalt töödeldi. Aga seda nagu ei õpetatud, et inimesega arutleda, et saaks aru, et mis ta, miks ta nii on ja mis... Kuule, siia maa nii on. Kuule, ma olin Vene sõjavas. Kus sa oled Eestist? Kuradi vassist! Venelased siia maani usuvad, reid. Ja nad usuvad siia maani, iga sakslane on vassist, reid. Aa, see ju jäi neile sisse vanematesse. Neil on sisse kopeeritud. Täitsa lõpi, me läheme oma arust teeme poliitikat head nägu seal vaata. Need on see viisa, kus sa pärast ei annata sisse, on nii nimbere. Aga ta oleks sulle vassist. Kui võimalus oleks, oleks hoopis teine rüh. Ja kohe ütleb. Ai no noortega ma sain läbi, kui ma käisin Venemaal seal. No ma tean, need on juba, aga nüüd kui talu tuleb maal, tuleb vassist on. Ja neil on siia maani üks kõik saksa. Aga need on mingid linnavurled, kes nii mõtlevad võibolla rõh? Ei ole, maa inimesed, vanad inimesed, need noored juba enam ei mõtle. Aa, no maa inimesed jälle võtavad need lipsumehi, kes kui sa lähed lipsuga, seal muidugi on fassist, noh. Ei, nad sellepärast ei mõtle. Neil on veel kurat vananema aegsed meenutused, mis peas, et igasugune. No eks meid oli palju, oli saksaste pool ka ju siin sõdisid. Eestlasi oli palju, oli saksaste pool sõdisid. No eks oli põhjust ka ära. Ja... Aga neile selgeks ei tee. Põhjust oli ja võimalust ei olnud muud. No,